start with the Kirtan. Hey. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Start. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. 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 Jaya Gopijana Vallabha. Jaya Girivaradhari. Jaya Girivaradhari. Jaya Gopijana Vallabha. Jaya Girivaradhari. Jaya Girivaradhari. Jaya Yashodanandana. Jaya Brajanarajana. Jaya Yashoda Nandana. Jaya Brajanarajana. Jaya Yamuna Tiravanachari. Jaya Kunja Bihari. Jaya Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava. Jaya Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava. Jaya Kunja Bihari. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Rama Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Om Ajnana-timirandasya Jnananjana-salakaya Chakshur Unmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha.
श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम् वंदे अहं श्री गुरुः श्रीयुता पदा कमलं श्री गुरुन् वैष्णवं श्री रूपं शाग्रजातं सह गणानाथन्वितं तं सजीवं सद्वैतं सवदूतं परिजन सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पदान सह गणान्वित श्री विशाखान्वितं हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांता राधा कांता नमोस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानु सुते देवी प्रणाममि हरिप्रिये वंशकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधु भवेश पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. So today we are going to read chapter Canto 10, chapter 5, sloka number 20. はい、今日は第10巻5章、テキストは20です。Okay, so let's read Sanskrit first. はい、サンスクリット最初に読みましょう。Vasudeva upasrutyaワスデーバ・ウパシュルティアBhrataram Nandam Agatam ラッタラムナンダムアガタム Gyatva Datta Karam Rajane ヤトバダッタカラムラネ Yayayu Tad Avamochanam ヤヤウタダアバモチャナ One more time. はい。 Vasudeva Upasrutya ワスデーバ・ウパシュルティア Bhrataram Nandam Agatam プラタラムナンダムアガタム Gyatva Datta Karam Ragye チナタバダッタカラムラジネ Yayo Tad Avamochanam ヤヤウタッタアバモチャナムバスデーバウパシュルティア Vasudeva Upasrutya プラタラムナンダムアガタム Bhrataram Nandam Agatam チナタバダッタカラムラジネ Gyatva Datta Karam Ragye ヤヤウタッタアバモチャナム Yayo Tad Avamochanam バースデーバーウパシュルティア Vasudeva Upasrutya シュルティアタランナンダムアガタムウラタラムナンダムアガタムヤトワダッタカランラニェ Gyatva ダダッ Datta タカラムラジ Karam ネ ヤヤウタテアバモチャランナム ヤヤ Yayo ウタ Tad アバモチャナムどうぞ。2対3ミュートだと思います。
三谷さん。三谷さん言えないのかな。どうぞ。多分、ミュート外そうとされてるのかな。でも絵も、はい、now okay. あ、どうぞどうぞ。もう、やってみて。聞三谷さん聞こえなかったよ。こえなかった。ちょっと待うんって。スマホのやり方は。バスデバウパシュルティアバスデーバウパシュティアラトランナンダンアガタンプラタラマンダマアガタンヤッパダッタカランラジネナタバダッタカランラジネヤヤカタバモチャナンヤヤウタッタアバモチャナム。どうぞ。画面が出ません。はい。ワードとワード。Okay, so word to word. Vasudeva. Vasudev. ワスデーバー。ワスデーバーは、 Prasutaya. When he heard. ウパシュルティア。彼が聞いたとき、 Bhrataram. That his dear friend and brother. プラタラム。彼の愛しい友人であり、兄弟が何々だと、 Nandam. Nanda Maharaj. ナンダム、ナンダマハラージャ。 Agatam. Had come to Mathura. アーガタン、マトラへ来なければならなかった。 Gyatva. When he heard. ギャットは、彼が知ったとき、 Datta Karam. And he has and had already paid the taxes. だったからん、そしてすでに税金を払った。 Ragya unto the king. らね、王に、 Yayo he went. ややを、彼は言った。 Tat ava mochanam. To the residential quarters of Nanda Maharaj. だっあばもうちゃなん、ナンダマハラージャの居住区へ。 Let's have the translation. When Vasudev heard that Nanda Maharaj, his very dear friend and brother, had come to Mathura and already paid the taxes to Kamsa, he went to Nanda Maharaj's residence. 非常に愛しい友であり、兄弟であるナンダマハラージャがマトラーに来て、すでにカムサに税金を払ったとバスデーバが聞いたとき、ナンダマハラージャの住居に行った。はい。 Okay. Purport. Vasudeva and Nand Maharajas were so intimately connected that they lived like brothers. Furthermore, it is learned from the notes of Sripada Madhvacharya that Vasudev and Nand Maharaj were stepbrothers. Vasudev's father Sur Sen married a Vaishya girl, and from her Nand Maharaj was born. Later, Nand Maharaj himself married a Vaishya girl, Yashoda. Therefore, his family is celebrated as Vaishya family. Krishna, identifying himself as their son, took charge of Vaishya activities. Krishi, Go, Raksha, Vanijyam. Balarama represents plowing the land for agriculture and therefore always carries in his hand a plow, whereas Krishna tends cows and therefore carries a flute in his hand. Thus, two brothers represent Krishi Raksha and Go Raksha. 解説です。バスデーバーと
ナンダ・マハラージャは非常に親しく結ばれていたので、兄弟のように生活しました。さらに、バスデーバとナンダ・マハラージャは義理の兄弟であったとシュリーパーダ・マドバチャリアの記録からわかります。バスデーバの父、シューラセーナはバイシャの女性と結婚し、彼女からナンダ・マハラージャが生まれました。後にナンダ・マハラージャ自身がバイシャの女性、ヤショーダと結婚しました。ですから、彼の家系はバイシャの家系として有名で、クリシュナは2人の息子としてご自分を認識し、バイシャの仕事をなさいました。クリシーゴ・ラクシュやバーニ・ジアン、バララーマは土地を耕す農業を象徴していますので、常に手には好きをお持ちですが、クリシュナは牛の世話をなさるので、手にフルートをお持ちです。このように、2人のご兄弟はクリシ・ラクシュヤとゴ・ラクシュヤを代表しておられます。はい。So very good. So basically, when Nand Maharaj went to Mathura, because Nand Maharaj is like the has his family celebrated as a Vaishya family. で、ナンダ・マハラージャはマトゥラへ行きました。で、彼の家系というのはバイシャの家系として有名です。So they have to pay taxes, right? So Nand Maharaj went to Mathura and paid taxes to the king. ですから彼は税金を払わなければいけませんから、ナンダ・マハラージャは王様に税金を払うためにマトゥラへ行きました。So when Vasudev heard about that Nand Maharaj is in Mathura, he immediately went to meet his dear friend. そして、バスデーバがナンダ・マハラージャがマトゥラに来ているということを聞いたときに彼はすぐに、彼のところへ会いに行きました。So Nand Maharaj and Vasudev, they are very intimately connected. ナンダ・マハラージャとバスデーバは非常に親しい関係があります。They are in fact the stepbrothers. そして、彼らは2人兄弟としてそのお互いに影響し合っています。In fact, father of Vasudev, Sursen, actually married to a Vaishya girl, and from her Nand Maharaj came. そしてバスデーバの父シュラセーナがバイシャの女性と結婚して、そしてその女性からナンダ・マハラージャが生まれたのです。And Mother Yashoda was also in a Vaishya family. So of course Nand Maharaj married to Mother Yashoda and God Krishna. そして、ナンダ・マハラージャはバイシャの出身であるヤショーダと結婚して、そしてそこでもって、クリシュナがお生まれになりました。Of course, Krishna is Kshatriya because Krishna born as a Vasudeva and Devaki, but Krishna, all of his like the child time is in Nand Maharaj's family. もちろんクリシュナはクシャトリアとして、バスデーバとデバーキからお生まれになったんですけれども、子供の時はバイシャの家にお生まれになったということになっています。So you can say very beautiful, like Nand Maharaj's family celebrated the Vaishya family. Say they do all the Vaishya's work basically. そして、ナンダ・マハラージャがバイシャの家系であったというそのことはとても素晴らしい有名なお話です。It is mentioned in Prabhupada, Krisi Go Rakshya Vanijam, means agriculture, doing the agricultural activities, taking care of the cows and protecting the cows. So these are one of the main activities of Vaishya. そしてここにクリシーゴ、ラクシュやバーニジャムという言葉がありますけれども、これは農業を表していて、そして牛を守る仕事をします。Yeah, so you can see Krishna taking care of the cows. That's why Krishna take care of the flute. So
Krishna go and free cows, and cows go in a more wider field and eat the grasses, and Krishna brings them back to the home. So this is, and Krishna is protecting the cows. And Balaram, on the other hand, is has a symbol of the farming, agriculture. He carried the plough that's used for the agriculture. So very beautifully here mentioned in purport, the two brothers represents one Krishi Raksha, how to protect the agriculture, because other how to protect the cow. で、ここでクリシュナはその牛の世話をしますなさるのでフルートを持っていって、そしてそのフルートを持っていって、牛たちを解放して、草を食べさせて、でそれからまたそのフルートを持って、集めて、目牛たちを集めてから そしてまた元の場所へ連れていくという、そのようなお仕事をクリシュナはなさって、そしてバララマは、農業を代表する好きをいつも持っていらっしゃって、そしてその農業を代表しています。2人はですからクリシー・ラクシュアとして、クリシー・ラクシュアゴーラクシアとして、その有名で、このことがとても素晴らしくここに書かれています。Krishi means agriculture, Go means cow, Raksha means protection. そして、クリシーというのは農業、ゴーが、目牛、ラクシアというのは守るという意味があります。So you can see very beautifully, like the doesn't matter which caste we are born or which activity. Now in this Kali Yuga, everyone is Sudra, so this becomes irrelevant. But in other yugas, caste has a significance. We have Brahman, Kshatriya, Vaishya, and Sudra. 私たちが、現代の私たちはどんなカーストに生まれていようとも、それはもうカリユガですから、私たちはみんなスードラです。しかし他のユガではそのカーストというのはいろいろな仕事を代表して、大切でした。So you can say the caste system is made in such a way that for anyone who born in any of the caste, any of the activities, we can do those activities and we can become devotee and we can surrender to Krishna. で、カーストというのは家の生まれ、どういう家に生まれたかというのを示しているんですけれども、私たちは献身奉仕をして、そして、デボーティーになることができます。Like the Supreme Personality of God himself appeared in the Vamana avatar, he appeared as a Brahmana boy. Krishna appeared as a Vamana avatar, as a Brahman boy. で、クリシュナはバマナとしてお生まれになって、そしてそれからブラマンの少年になられました。He saw his activities as a Brahman. その時に私たちはそのクリシュナの活動がブラマンの活動であったということがわかります。Then he appeared Lord Ram as a Kshatriya, and he saw of all of his activity as a Kshatriya. そして、クリシュナはラーマとしてお生まれになった時にはクシャトリアの家系であって、その時にはクシャトリアの仕事をなさいました。And Lord Krishna himself appeared, although in a Kshatriya family, but all of his pastimes, the childhood pastimes, he was in Nand Maharaj's house, who is a Vaishya. So all of his pastimes, he saw his activity as a Vaishya. そして、クリシュナご自身として現れた時には、まずクシャトリアとしてお生まれになったんですけれども、それからバイシャとして子供時代の時を過ごされて、そしてまた彼はバイシュナワとしても有名です。So see how the beautifully we can live life in any of the caste and make our life successful. So that is demonstrated here.
そして、ここで言われていることは、私たちがどのようなカーストに生まれようとも、私たちのその人生というものを成功に導く生活の仕方をすることができると言っています。So yes, so basically this is very beautifully Nand Maharaj and Vasudev meet each other because Kamsa freed Vasudev. So Krishna, Kamsa allow Vasudev to go out and meet. So after having darshan of the Yogmaya, so Kamsa a little bit fearful of his activity. So he freed Vasudeva to meet. So Vasudeva went out and meet Nand Maharaj. で、ここで、ナンダ・マハラージャとバスデーバの2人は素晴らしい出会いをするんですけれども、その時にカムサはバスデーバを、ちょっと自由にして、で、カムサはヨガマーヤに会って、その時に非常に恐れていたので、バスデーバを自由にして、そこでナンダ・マハラージャとバスデーバは出会うことができました。Yeah. So, any questions or comment? 何か質問とかコメントありますか？ジャイアンナプラブ、ハレクリシュナ。はい、ハレクリシュナ。聞こえますか？すいません。マイクオンにした。フルートを使って牛の世話をするのは、このストーリーで出てくると思いますけど、一般的に牛の世話をするときにフルートを使うんですかね？By fruit, he takes care of, Krishna takes care of the cows. Yes. And is it generally using a fruit? Fruit for music. If it's Yeah. like Krishna, of course, Krishna has a transcendental music like flute. But if someone brings the flute, so all the cows creates very good harmony, and cows eats the grass very, nicely. And cows also follow the flutes and it's come back in the evening to his home. So yeah, so that's why Krishna used the flutes. フルートでもってクリシュナはとても超越的な音楽を奏でてくださいますから、それはとてもその牛たちにとってもそのハーモニー、調和が取れるようなものであって、そしてまたそのことによって牛たちが草を食べることができる。また夕方になるとそのフルートの音でその牛たちを集めて家に連れて帰ることができます。That's very interesting. Thank you. そう、私もここでなんでクリシュナがフルートを持ってるかっていうのが分かりました。I understand that why Krishna always has a fruit in his hand. Yeah, of course, Krishna has the transcendental fruits. Krishna don't carry any weapon in his original form, just like the fruits. Krishna just like enjoying and have a music and have a transcendental sounds, and everybody become mesmerized by the sounds of the flute. So Krishna don't need to do anything. Everybody just follow the sounds and vibration. そうですよねって、本当にクリシュナのフルートっていうのは超越的であって、そこから奏でられるその音楽っていうのも本当に超越的であるから、そのクリシュナを象徴しているんだけれども、その音が響き渡るっていうか。Yeah. That sound is all over the universe, right? Influence. Krishna could describe very mysterious vibration. Yes. Spiritual. That sounds has all attraction. So if the sounds come, everybody will be attracted. It attracts everything. Whole universe, it does attracts that just one sound. So sounds of the flute. So it has all attraction. So everybody loses its own identity and get attracted towards that sound. So it's very mysterious and universal sound. でその
クリシュナのフルートは宇宙中に広がっていって、精神的な音が広がっていくわけなんですけれども、その音でもってみんなが魅了されていって、そしてその宇宙をもなんていうのかな、魅了されるような、そのような音をクリシュナは奏ってられます。Yeah, so usually people brings cow and they sometimes make them all aligned. They put some stick and beat. Okay, just but beating is not proper. You can follow them the music, and cows very harmonic. Go from their house, they go to the cow field. They eat the grasses, and with the same harmony, they can come back with the music and pattern. もちろんその牛をなんていうのかな、世話するときに、もうその鞭で打つような、そのようなこともしますけれども、だけどその叩くっていうよりは、棒で叩くっていうよりは、そのフルートの音でもって、その音はとてもその調和が、みんなの心を調和させるような、その調和が取れるものであるんで、だからその音を聞いて牛も草を食べるし、そしてまたその音でもって自分が帰る時にはちゃんとその音の方に戻ってきて家に帰ることができる。In fact, cow has their own like the senses, very very Brahman in nature. So when sunrise, cow understand it's time to go out, and they go out, and when sunset, they automatically understand it's now time to come back to home. So cows follow very much sun, very much Brahmanical in nature. でまたその牛っていうのはとてもそのブラフマン的なところがあって、太陽が昇るとそこで外に出て、それから太陽が沈んでくると、牛は自分が家に戻らなければいけないというようなことを、自動的にその分かっている、そういう動物です。Okay, so good question. はい。 Anyone have other questions or comment on this? Hare Krishna. Hare Krishna, Prabhuji. クリシュナ、コーマーラの時期は、子供の頃は、ブリンダーバンで牛飼いの少年で、バイシャだったけど、大人になってから、ドアラカに行って、ドアラカでは、クシャトリア、王様になってましたよね。で、普通はそれは、そのベーダの時代だとバイシャに生まれて、そういうクリシュナ以外でバイシャだった人が、その王様になるっていうのはあるんですか？When Krishna was childhood, he was as Vaishya and taking care of cows. And when he became the guru, and he went to Dwaraka, and he became king as Kshatriya. And usually in Vedas, when we were born as Vaishya, then become Kshatriya. Do you know that kind of story, except for Krishna, could become from Vaishya to Kshatriya? From Krishna's activity, Krishna is only one here. Means who was Vaishya. Means of course Krishna is above all the caste. No caste can bound Krishna. He's supreme person God. But he shows his activity as a Vaishya in his childhood. But he was actually Kshatriya as the birth. So he shows his activity as a Kshatriya later when he went to Mathura and Dwarka. Such other example, they are very rare, where Vaishya to Kshatriya, not much. I don't see any other example where somebody before Vaishya then later become Kshatriya. Of course, there are some example, not Krishna, the other souls example like Vishwamitra, who was before Kshatriya become Brahmana, or other example,
like for the example, Karn in the Mahabharata, who was before Sooth family, and then he became the king. Of course, not Kshatriya, he became Kshatriya as the king. There are few examples. As a supreme person of the God example, I think he is the only one, Krishna, who shows his activities first as a Vaishya, and when he was child, and then he went to Dwarka and Mathura when he later, so he became like that. So his activity as a Kshatriya. そうですね。で、そのクシャトリ、クリシュナ以外にそのように、バイシャからクシャトリアになったという例は、実際にはあまりないし、またクリシュナはそのカースト、どんなカーストにも属されないんですけれども、子供の時にはバイシャで、そしてそのマトラへ行って、でワラカに行ってクシャトリアに行きました。で、そのようなその普通はバイシャからクシャトリアになるというような例はありえないんですけれども、ワーシャマドというか、そのような人がクシャトリアからブラマになったというお話があって、そしてマハバラタかな、スートの家系の人がその、王様になったと、そのような話がありますけれども、あまり例はないです。ということでよろしいですかね。はい、ありがとうございます。Yeah, very interesting. Krishna's, you can see the Vaishya's activity, very beautiful. Krishna's cowherd activities is always super attractive and it's very pleasing to see Krishna with the fruit, taking care of the cows, Balaram on the other hand with the plow, doing the agricultural activities, and it's like really like beautiful combination. just to hear, I feel lots of pleasing in the heart. で、バイシャとしてクリシュナが活動なさっているその様子がその私にはっていうのはそのジャイハリナムさんにはとても喜ばしいお話であって、でクリシュナはいつもそのフルートを持っていらっしゃる。バララーマはその農業を表すスキを持っていらっしゃる。そのようなその美しい状況を、私たちが聞くことができて、それはもう私たちにとってはそのもちろん、ジャイハリナムさんにとってもみんなとてもなんていうのかな、そのもう聞いて喜ぶようなお話です。I think that is the only example in Vaishya activities. Like we have Brahmanas and Kshatriyas, we have a lot. I think Vaishya activity, I think this is the only example from the Supreme Personality of Godhead. で、またバイシャの活動としていろいろなことが書いていろいろなことが言われていますし、またブラマンとしての活動もまたいろいろと書かれています。ナンダマハラージはその牛その酪農だけだったんですか？その野菜とかなんか田んぼとか畑とかそういうそういう農業とかあと金融とかもやってたんですか？Concerning Nanda Maharaja, was he doing only the pasturing, taking care of cows? Not only that, besides that, he grows vegetables and Farming, yes. Farming also. Yeah, farming. Yeah. And also he did some kind of banking, that kind of business. Not business, he was not doing. Of course, business is also part of the Vaishya activity. Gold,金融 Yes, selling the butter and milk, all these things. Yeah, stock market. Yeah, yes. They used Nanda Maharaj? He sells. He was head of the Gokula, so he's like all the milks he sells to the Mathura also, and the milks and the butter
So he was doing all this agriculture, like all the farming, like the cows activity. And also like agriculture, yes, like the growing vegetables and grains. He was doing agriculture activities also. もちろん彼はそのミルクとかバターを、ね、作って、その後マトラに行ってそれを売って、それからその穀物も作ってそれを売るって、だから農業もやっていた。でもcan you about the merchant as a merchant he was doing, but as did he do the banking or that kind of a business? Bank? Mm. No, お bank. 金ね。concerning the money. その当時は金でしょ。 Yeah, that was not. あ How they pay the tax? Because they collect money from the selling the vegetables and the fruits and grains and milk product like butter. Although Krishna steal all the butter on the way, Krishna doesn't want butter to go to the Mathura. The Krishna steal all the butter, but he was collecting money from that, and then he paid taxes. he is asking in those days, the money is gold. Gold, yes, yeah, they have their own coin. Yeah, Mathura has their own kingdom's coin. They pay tax by the gold coin. Yeah, gold, we have different. Gold is more takai, like Ichiman, more takai. We have like the kansa or the bronze and the brass coin. We have different grade of coin. It's has its own value. Gold is very high, of course. We also have the brass and bronze coins. It has this hanko of the king, and like the Mathura's kingdom, they have that hanko. And so these are the coin. So they collect these coins and they pay taxes, how much they earn money. And of course, there's the tax officers is there. So those sittings in the Mathura, because Mathura is like sort of the headquarters, capital. So Nand Maharaj collect all the taxes from each individual, because he was the Mukhya or the head of the Gokula, who is the main guy, main person. So he collect tax and he has to pay tax as per the government. They don't pay by rice. No. If of course if you don't have coin, so はfamous 年貢ね。 of course if you don't have coin, then you used have to to pay pay by rice. By but that system was also there. If you don't have the coin, you cannot sell your stuff. So you can give your basically grain. That system was also there, but most of they prefer to pay by the coins. ちょっとね、いろいろとこう複雑になってきたんですけれども、金のお金っていうのはとても高価だから、その他の例えば銅とか、you said brass and not silver? Gold and also like the silver, gold, silver, bronze, and also brass. Yes. そしてなんていうのかな、金銀銅、それからそのブラスって言ったからその金属でできているそのようなお金でもって払ったけれども、でマドさんが例えばお米でね現物で支払うようなこともやってたのかって言ったら、そういう制度もありましたよって教えてくださいました。でも普通はお金でコインで払ったそうです。Why should Athena? それでごめんなさい、ナンダマハラジャはそこの地域のゴクラの地域の一番上だったので、彼が税金を払ったそうです。They pay tax by only by Kshatriya and Brahman. I know. I think that Brahman they don't, of course, no tax. Yeah, Brahman don't have any also money. no tax. The Kshatriya they don't pay tax themselves. Now Kshatriya also need to pay tax to the king. Kshatriya paid tax, Vaishya of course pay tax. Vaishya paid lots of tax because he's doing all business activities. Vaishya paid tax, Kshatriya paid tax. Sudra also pay tax because Sudra also whatever they earn money. They have No.
Shudra, they don't get the money. I They think. do level activities. They also have like the some. I think, yeah, before I asked Banu Maharaj, Oh, really? general Shudra, no pay. They don't get money. Or like Suta who is outcast. Suta also pay taxes. Like Karn family was Sut family. Suta means if they are the like if the father is the like the Kshatriya and mother is a Brahmana. So for then they have this cross is called Suta. So Suta, they're usually making something like the doing the charioteers, like the Rath, taking care of the Rathas, and they are connected with the army, but not as a high post, mostly like taking care of the Rathas or taking care of the horses and all those things. So the Sutas also, they need to pay, they also pay tax because they are getting income, salary. So they also pay taxes. Anybody who's earning, like the Suta or anyone who is getting salary and earning, need to pay tax. 今と同じですね。収入があれば誰でも、なんかね、今言ってくださったね、収入があれば誰でも税金払わなければいけないって言ったから、今もそうでしょ。収入があれば払わなければいけないっていう制度があって。あ、そうだ。前なんか確かバルマラジがシュードラはなんだろう、給料はもらってなかったって聞いたんで、だから税金は払わなくてもよかったのかなけど。Of course, taxes are less on those who are less earning. Taxes are in the proportion of their earning. Like currently, also taxes are less. 今と同じように、まあその税金もそう収入に応じてっていうかね、そういったまたスータの話が出たけれども、お父さんがクシャトリアで、お母さんがブラマーみたいなのがスータっていう身分があって、そのような人たちもまあお金を稼いだりした時には払わなければいけないっていうか、そのまあいろんな。When they get some donation, they have to pay something, pay tax. Yeah, if because they're getting salary, because so they need to pay the taxes, and like because they're earning money, right? So they need to pay taxes. とにかくサラリーっていうかね、収入があれば。給料はね。But the Brahman, they don't get. Brahmans ideally don't have any earning, but if Brahman is also earning doing some Vaishya activities, Brahman also need to pay taxes if they are doing some Vaishya activities. But usually Brahmans don't pay taxes because they have no earning. Their lifestyle very much different, so it's not money oriented. ブラマンは普通払わないそうなんですけど、when Brahman does some kind of a yagya, they get some money from. No, those are the donations. Those are not money. Those not the salary. Not salary. サラリーじゃないから払わないんだ。サラリーで儲かったお金は税金払うけど、そういう寄付とかそういうものではお金を払わない。すみません、なんか何でも言ってなんか。はい、質問あります。My question is there any scripture written why Shurasena and he got married with the lower caste like Vaishya, the lady? Yes, it must be mentioned somewhere because Madhvacharya, they make the note, so it must be there in some scriptures that Shurasena married to Vaishya and also got the Nand Maharaj. I think it's must. I don't know the name of the scripture, but it must be there in some of the scriptures, definitely. Yeah, okay, and because like
higher man and lower ladies marriage is generally not allowed, right? Yeah, that's okay. That's fine. Oh, that's fine. Yeah. But It's other way is this is not good. not good. So that kasha in the sutta. I see. That case is sutta, unbalanced. Yeah, unbalanced. Yes. They become outcast. Not outcast, they still caste, but they don't do their actual activities but they are connected. If the father is a Brahmana, father is a Kshatriya, mother is a Brahmana. So they connected with the more army activities, but they cannot do the typical fight like the mantra sandhan because that needs some different energy. But they are connected with the military. So they are like the Sutta. This called Pratiloma, right? Yeah, Pratiloma. So the Pratilomas persons are not outcast; they're still part of caste, but they are live bit separately. But if father is high and mother is low, that's Anuloma. That's fine. So if those are not out, those are still carry the caste. As a higher class, right? If the father is higher, then that the child also recognized as a higher caste. Most of them, but it depends on child's nature also. Like here, Nan Maharaj is Vaishya because although father is is a Kshatriya, mother is Vaishya, but he preferred to live as a Vaishya because that's what is the caste based on of your own nature. That's the number one determination. So it's not like I always will with the higher father's one is not necessarily. Not necessarily, okay. 質問は、集団性な王が、バイシャの女性と結婚したって今日書いてあったけど、それがどこかの経典に書いてあるんですかっていう質問で、答えは、そのマドバチャーリアが引用しているので、どっかに書いてあるはずなんですけれども、それがどこに書いてるかっていうのは今ちょっとわかりませんっていうことと、で、そしたらその、マドさんの質問で、その女性が、そうカーストが違う者同士が結婚したらそれはアウトカーストになってしまうんですかっていう質問で、それはアウトカーストじゃなくて、アウトカーストというよりかはスータっていうのになって、それは奥さんが、低い生まれで、例えば奥さんがクシャトリアで、お父さんがブラハマナ、じゃあお父さんじゃなくて旦那さんがブラハマナだったら、それはスータで、直接的に戦争に行って戦うってことはしないけども、戦争の中でドライバーになったり、その軍隊の一部としてその御者ですねになったりする。だからクシャトリアとしてやるんだけど直接的に戦わないとか、そういうところに配置されたりするらしい。でそれがプラティローマっていうんですかね。で、もうその後に私の質問で、じゃあアナンダ・マハラージが生まれたのはお父さんが高いカースト、クシャトリアで、お母さんがバイシャだったわけだから、そのお父さんが高いカーストで、お母さんがそれより低いカーストだったら、その子供はその高いカーストのお父さんの、性質を踏襲するんですか？つまりお父さんがクシャトリアだったらお母さんが低いバイシャだから子供はクシャトリアになるんですかって聞いたら、それはその人の性質によるので、必ずしもその子供が全員クシャトリアになるわけじゃない。だからその例がナンダマハラジで、ナンダマハラジはお父さんはクシャトリアだったけど、自分はその性質上バイシャとして生活していたからっていうことで、そのお父さんが高いカーストで お母さんが低いカーストだったら、それはカースト上では問題ないので、そういうカーストの中にいるということでした。But there are some exceptions also, like for example, the king Jayati was Kshatriya and his wife Devyani was the Brahmana, right? Yeah. So that's become Pratiloma, but they also ruled. But Kuru and Yadu, they are from the Sarmishtha. Sarmishtha was the Kshatriya. So there are some
such examples also there. そうですね。ねごめんなさいね。そのスータ、スータ is the, in the case, the mother is a higher caste and the father is a lower caste. はい。But if the father is a higher caste and the mother is a lower caste, is it That大丈夫です。 also? No. No, okay. スータっていうのはお父さんが上でお母さんが下の時はその呼ばれなくって、お母さんが例えばブラフマンで下の方、例えばお父さんがそのクシャトリア、そのような場合にスータと呼ばれるそうです。すいません。Yeah, I gave the example of the king Yayati and Devyani. So Yayati was Kshatriya and Devyani was Brahmana, right? So we have the dynasties from them also, right? ヤヤティとそのデバヤニが結婚したときに、デバヤニの方はブラマンで、そしてヤヤティはクシャトリア。じゃあ、in that case, スータ。Sudha, but they also ruled kingdom. They also, but the Kuru and Yadus, they are from, I think, Sarmishtha, the another, but Sarmishtha was the Kshatriya. Yeah. で、クルーとヤドゥ王朝はシャルミスターから来ていて、シャルミスターはクシャトリアで、ヤヤティもクシャトリアで、そういう家系で、デバヤニの場合はデバヤニの方が上だからヤヤティと結婚したけれども、その子供が生まれて、その場合はスータだけど、and what happened to Yayati and Devayani's child? They also ruled because I think they also ruled some other part of the world. They also ruled some kingdom. They also have, because this is the exception. This is the exception also there. ちょっと忘れてきたんですけれども、デバヤニとヤヤティの子供たちももちろんクシャトリアとして、その他の王国を治めたそうです。すいません、なんか質問があったみたいです。Yeah, this caste system always complicated. But very scientific. This is the caste system. Very science, ne? Science. Yeah, based on the three modes of nature, Triguna, Sattva, Rajas, Tamas. If man, lower caste, means this family go future go down the guna, right? That's why they don't allow. Have to be whole family and whole society by なんだっけ、assist to なんだろう go up ね。はい。Yeah, whole society should be, not go down. Sattva, Rajas, Tamas should be, Tamas, Rajas, Sattva, right? Yes. Like Very, yeah, systematic, very science. yes. 今ずっと話を聞いてて、なるほどなと思ったのは、やっぱこのベーダのそのカーストシステムっていうのは、すごくその自然のその科学的、だなっていうのがよくわかりますよね。なんでかっていうと、なぜ男性が方が高いカーストだったら OK で、男性が低いカーストだと良くないっていうのは、そもそもベーダ文化っていうのは社会全体が何度も生まれ変わりながらそのグナを高めていくっていうのがそのベーダのシステムなので、そのカースト制度っていうのも全部サットバ、ラジャス、タマスっていうその三様式に基づいているわけで、男性が低いグナだとそこに生まれてくる子供が
のグナがまた低くなってしまうので、そういう面もあるので、良くないんだなっていうのが、わかり、なんか、そういうのがなんか見えて、見えましたね。はい。以上です。It's very science, it's gunas and DNA, it's very scientific. Whenever we have imbalance happen, like most notorious kings in this Kali Yuga, like when people really feel Kali Yuga really started, that's called Mahapadnand. This is also mentioned in the Srimad Bhagavatam in the last canto, when they are taking dynasty. And he is so cruel that he almost destroyed he is like the first feeling of the Kali Yuga started from this. And his father was Kshatriya and mother was Sudra. So he was like really like the extreme of the cruelty. Because of this, many kings in the India, they went out of the India. You can see in the Europe and Samadhyavata, we have many gypsies are there. So they all came out of the India because his cruelty was very much extreme. So of course, if there's a mismatch and they become very higher post king or something, they do very extreme cruelty. そうですよね。今話してくださったのは、バガバタムの最後の12巻のところに、書いてあることをちょっと話してくださったんですけれども、カリユガがちょうど始まるようなそのような時には、もう本当に非常に悪い王様が出てきて、そしてその王様が持っている性質っていうのがとても残酷なそのような性質を持っていて、お父さんが例えばクシャトリア、お母さんがスードラ、そのような時であれば、その流れとしては非常に残酷なものがもう出てきて、それからそれがインドから外に出ていって、ヨーロッパに行って、ジプシーになってとか、いろいろそういう話をしてくださったんですけれども、早く12巻読みたいですね。Okay, so very good. Any other questions or comments? これ話してるともう終わりがなくなっちゃいますね。他にありますか？ありがとうございます。Yeah, I remember story of the Ramahana Shana Sutta, Pratiloma and Roma, they describing Krishna book. Yes. Thank you. Ramahana Shana Sutta. クリシュナブック第4巻、第何巻 ?3 巻ですか？ 3巻じゃなかった。名前がスータですよね。8種類の結婚かなんかなんでね。Okay, so let's finish it here. So thank you very much for joining. It's very nice discussion. Thank you very much. So let's meet the next class. Thank you. Hare Krishna. Thank you very ハレ much. クリシュナ、ありがとうございました。プラブハレクキーリシュナ。はい。はい。